Iya. Ya udah, ntar informasinya kalau udah dapet gua kasih tauin lu. Ya. Iya, bulanan udah tahu. Ntar gua cariin. Jadi ya. Ya udah, waalaikumsalam. Ada-ada aja lu. Ah. Dari mana sih lu? Ini temen gua pengantin baru. Heeh. Minta cariin kontrakan. Di pinggir jalan, Den. Minta 800.000. Buset deh, 800.000. Iya. Ngaco-ngaco aja. Gua aja 1,5 juta parkir motor aja empet-empetan. 800 pinggir jalan. Itu dia makanya bikin gua pusing nyari kontrakan gini hari. Nggak tahu lu ada informasi kontrakan gitu? Sulit ya? Nggak ada. Sulit. Nah, Andi. Nah. Sini. Aneh. Sini. Lu mau kemana lu? Depan di bako. Nah, ini ada rezeki buat lu nih. Alhamdulillah. Jadi gua beli bako nggak ngutang dah. Kagak bakal ngutang. Mana sini? Nah, dulu kerjaannya dulu, baru ntar kalau kerjaan udah beres, baru duit lu pegang. Apaan nih kerjaannya? Bener. Gini, temen gua pengantin baru nih, minta cariin kontrakan. Kontrakan? Iya. Di Condet? Di Condet. Lah, lu ngomong sama orang yang tepat. Oh. Iya. Pas kan? Nggak salah Den kalau dia sih. Mau yang kayak gimana? Yang bulanan? Apa yang tahunan? Dia minta yang bulanan. Ada? Nah, cuman ini kan budgetnya 800.000. 800.000? Cuman kira-kira yang masuk mobil. Masuk mobil? Ya. Daerah Condet? Daerah Condet. Oh, budget 800, Heeh. masuk mobil? Ya. Ada. Cuman dia tidurnya di luar. Lah, Lah, kok di luar? Lah kan di dalam buat mobil. Hah? Hah?